Medzi Mawu ƒe ŋutifafa, eƒe yayra, eƒe amenuveve, eƒe amekpɔkplɔ le ƒe yeyea me míege ɖo fia me. Eƒe xoxoa nekplɔ nu xoxowo kɔ dzoe ale be ƒe yeyea Mawu ƒe yayra nanɔ mía dzi tɔxɛ. Nɔvi toɖola kple nɔvi nyasela, egbe ŋkeke ya dzia, míegagbɔna Mawu ƒe nya me dzro ge to Sabbath-suku ƒe nusɔsrɔ̃ me. Eya ta míele gbe dom na mi katã be mianɔ dedie. Mawu nato kpɔ sesẽ aƒo xlã mí ale be eƒe ya ma míakpɔ eƒe amenuveve geɖe. Ke esime ke míegbɔna Mawu ƒe nya me dzro gea, Biblia be afii míezazã ge le dzinu etɔ̃ ya me, le kpɔɖeŋu me dzove, dzodze, tedoxi yi ke me to ge míegbɔna. Míasrɔ̃ Hebrutɔwo ƒe agbalẽ. Ta egbea ƒe tanya yi ke nye nusɔsrɔ̃ gbãtɔ ye nye agbalẽ si woŋlɔ na Hebrutɔwo. Gbalẽŋɔŋlɔ si woŋlɔ na Hebrutɔwo. Gake hafi míawɔ nu sia nu wòadze fiatɔ adze gatɔa, míado gbe ɖa ayo Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe la be wòava nɔ míaƒe dziwo me to pasta dzi. Eya ta mina míado gbe ɖa. Gbeɖeko mía amia ŋku ade kɔto ado gbe ɖa. Mía Mawu, míekafu do wò ɖe dzi, da akpe na wò ɖe ɣeyiɣia ta, be nèkpɔ mía ta eye nève mía nu, eye nègana mí ɣeyiɣia be míadzro wò nya me akpɔ. Ke míbia nunya, gɔmesese, sidzedze tso dziƒo. Dze egɔme, yi edzi eye nàwu nu kple mí le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Nyateƒenya wònye, nye kple wò mímenɔ Yesu ƒe game o, ta mímekpɔ Yesua ŋkume kple ŋkume wòƒo nu na mí o. Nenema ke nye apostoloawo hã kple xɔsetakula vovovowo. Ke aleke míawɔ hafi ase woƒe gbe? Eyae nye be míaxlẽ Mawu ƒe Nya. Ta Mawu ƒe Nya ɖewoa, Mawu gbɔgbɔ kɔkɔea koe to ame kɔkɔewo dzi eye woŋlɔ ɖewo wònye agbalẽŋɔŋlɔ alo lɛta na wo nɔviwo le du vovovowo me. Le kpɔɖeŋu me, apostol Paul ŋlɔ agbalẽ na Efesotɔwo, eŋlɔe na Galatiatɔwo eye wòŋlɔe na Hebrutɔwo. Ta míele Hebrutɔwo ƒe agbalẽ me dzro ge. Ta apostol Paul ko Hebrutɔwo ƒe agbalẽa yi ke wòŋlɔ nua abe nuxlɔ̃menya, mokanamenya, etoƒoɖonya kple enyagbegbe na ame nɔvi ku ɖe ale yi ke wòate ŋu anɔ agbe le xaxawo, fukpekpewo, yometsitsiwo, eduwo kple ame nɔvi ƒe fulélewo le edu me kpakple dumegãwo ƒe tagbɔsesẽ ɖe ame ŋu ale yi woakɔ nɔ gbee. Nu ma me dzro ge mí gbɔna. Ta ne èkpɔ ŋutata, ŋutala ta enu abe ale yi ke woŋlɔna nu ene kɔ yina ne exɔ ɖe me tɔwo, efia be wokɔ yina ne tsɔtsixɔ me tɔwo bena woaxlẽ. Eya ta míle Hebrewtɔwo ƒe agbalẽ xlẽ ge. Gake hafi míage ɖe nya ma me tsitotsitoa, nyakuɖɔɖola ko menye ne eʋua, ʋukulawo ŋutɔwo li. Maɖe wo kɔ fia wò ne nànya ame yiwo ke ne nya me dzro ge. Ame gbãtɔ yi ke ne le agba la, míeyɔnɛ le ʋegbe mea, agbaze kekli he le ŋua, ye nye Osɔfo Eric amesi me ku. Ye nye Denu district pastor. Ta nàde dzesie, ele enu me ku ge kple mí. Ame evelia yi ke le dome na mí yi ke nye nyɔnu tugbedze ne ekpɔkpɔ ma, eŋkɔe nye Melita Afutu. Enye Central Xɔxɔe West Central Church member. Ale be egbea ele aƒea me kple mí be míaku nyateƒea me. Enya mee ŋu ƒom maa? Ŋkɔnyee nye Richard Kɔbla Ʋemegã. Menye osɔfo dɔwɔm le Kpetoe kpakple mawunyakakadɔdzikpɔla le míaƒe ameŋutɔa me. Mawu neyra wò. Miawoe zɔ. Miawoe gbɔna dɔ wɔ ge ne Mawu. Ke hafi míayi ɖe nyaa dzia, míaxlẽ mawunyakpukpui yi ke dzi míanɔ te ɖo le Hebrutɔwo ƒe agbalẽ etawo, kpukpui 39. Míase enya yi ke dzi míanɔ te ɖo. Pastor. Míase Mawu ƒe nya tso Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta 40 kpukpui 39. Exlẽ bena, Elabena dzidodo hiã mí, elabena dzidodo hiã mí, bena ne míewɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu la, míaxɔ ŋugbedodo la. Amen. Amen. Ekpɔea, dzidodo hiã mí. Eƒe ɖe sia ɖea, míhiã be míado dzi le aƒe me, míado dzi le church, míado dzi le asigbe me. Ele be míado dzi le afi sia afi le Mawu ƒe dɔwɔwɔ me. Ne yi mawunya gblɔ ge hã, ehiã be nàdo dzi elabe eŋu ɖiaɖia aɖewo kpɔ ge. Nu mae dzɔ ɖe Hebrewtɔwo dzi. Paul ŋutɔa, ame yi ne ŋlɔ Hebrewtɔwo ƒe agbalẽa ye nye Apostle Paul. Ye ŋlɔ agbalẽa ne etɔwo le Hebrew nyigba dzi. Ame yiwo ke va xɔ Kristo Yesua, wova le ŋuɖiaɖia kpɔm tso edua me kpakple yometsitsi elabe wole Yesu ŋkɔ yɔm ta. Womedi be ne wogayɔ wo ŋkɔ ma o le Hebrew nyigba dzi o ta wova le fu ɖem na wo. Míele eme dzro ge tsitotsito míakpɔ be nu ka ƒe fu woɖe na wo, yometsitsi ka wokpɔ, eye aleke apostolo wɔ, Paul wɔ ŋlɔ lɛta ya ɖo ɖe wo. Ta wɔ ɖeka kpli mí. Mègadzo le mɔ ya gbɔ kura o, elabe enu geɖe gɔme se ge le egbe ŋkeke sia dzi. Ke le agbalẽ ŋɔŋlɔ ya mea, wobe esi wodze Hebritɔwo ƒe tsɔtsia gɔmea, wodze egɔme kple ŋutikɔkɔe, bubu kple dodoɖedzi eye dzi nɔ amewo dzɔm aleke gbegbe. Star Melita, leke wòva dzɔe ye Hebritɔwo wodze xɔsea gɔme teti? Akpe, sɔfo. Eyime ke Paul ŋlɔ agbalẽ na woa, eƒo nu na wo ku ɖe ɖeɖekpɔkpɔ ŋuti. Togbɔ be ɖeɖekpɔkpɔa, womese Yesu ŋutɔ wòƒo nu na wo o, gake nyagblɔɖila bubuawoa, wo hã woɖo kpe nu yi ke Yesu gblɔ na wo ŋuti ku ɖe ɖeɖekpɔkpɔ ŋuti. Ye nye gbedeasi yi ke Paul ŋlɔ ɖo ɖa woe. Ta nu yi ke apostolswo wose tso Yesu gbɔa, wogblɔ na hameviwo eye hameviwo hã woxɔe de eme. Wokpɔ nuteƒe geɖe ku ɖe ale yi ke Mawu dze eha la gɔme kple nukunudɔwɔwɔwo abe gbegbɔgblɔ. Ne míɖo ŋku dzi le Pentekosta ƒe ɣeyiɣi mea, Gbɔgbɔ Kɔkɔea va wo dzi eye woxɔ aɖe yeyewo alo gbegbɔgblɔ geɖewo eye wowɔ nukunu. Ewɔ nuku na ameawo be a nu ka ta ame yawo gbe yi ke dom wolea eto vovo gake yewoa yewo egbea gɔme sem mahã. Ta ɖeɖekpɔkpɔ ƒe kpeɖodzinu eya Paul ɖo kpe dzi na wo kple nukunuwɔwɔwo abe ale yi ke Peter wɔe ene, abe ale yi ke Philip hã wɔe ene. Eɖe gbeƒã alo Mawu zã nukunu to wo dzi be wote ŋu kpɔ be ɖeɖekpɔkpɔa ele vevie ɖe. Na Mawu. Ɖeɖekpɔkpɔa ele vevie elabe Mawu wɔ nukunu to blematɔwo dzi ye woxɔ se teti. Mexɔe se be ye Pentekoste ŋkekea va, gbe ma gbe wode tsitre na ame 300 ye gbɔgbɔ kɔkɔea va wo dzi. Ye eva wo dzi amewo kpɔ dzoa wòle lém le eta dzi na wo. Akpe nyateƒee nye ma eye wodze xɔsea gɔmea dzidzɔ wo elabe Mawu wɔ nukunu geɖe to wo dzi. Ne míxlẽ enya aɖe le Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta 2, kpukpui 3 kple 4, míxlẽ nya aɖe ne míakpɔ kpeɖeŋudzinu aɖe le afi ma. Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta 2, kpukpui 3 kple 4. Aleke gɔ̃ miawo miele sisi ge? Megagɔme dze ge. Aleke gɔ̃ miawo miele sisi ge ne mielé be na ale xɔxɔ gã sia o mahã? Esia ŋuti nya Aƒetɔ la gblɔ gbã, eye ame siwo see la ka ɖe edzi na mí. Eye Mawu ŋutɔ hã tsɔ dzesiwo kple nukunuwo kple. Ŋusẽnu bubu ƒomevi geɖewo kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la na le ye ŋutɔ ƒe lɔlɔ̃nu la, ɖi ɖasee hekpe ɖe wo ŋuti. Amen. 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 Ɛɛ, nyateƒee, eye woxɔ Mawu dzi sea, abe ale yi ke Samelita ƒo nu na mía, nukunuwo dzɔ. Even Paul ŋutɔŋutɔ agbalẽ ŋlɔm kura ɖe wògbã ŋku le Damasko mɔ dzi. Ananias ye do gbe ɖa ɖe ta eyime ke wònɔ ŋkugbagba me ŋkeke etɔ̃ hafi eƒe ŋku ʋu. Ta ye ŋutɔ kpɔ ŋkunu kple gãnyenye yiwo ke Mawu ɖe kɔ fia le nyateƒea me ta. Mi megasi o. Mègagbe nu le wò xɔse gbɔ o. Yesu le wò me. Yesu awɔ tɔtrɔ geɖe le wò agbe me eye wòana gbɔgbɔ kɔkɔea nawɔ nu nyui geɖe na wò. Mawu neyra wò. E, míage ɖe go bubu me. Aleke ʋiʋli va ge ɖe wo dome woaʋli le xɔse ƒe kutrikuku, veviedodo, movevieɖoɖo ɖe dɔ ŋua? Leke wòva dzɔe? Pastor Eric Amezimegbu. Akpe. Ne míyi ɖe nusɔsrɔ̃ dzi abe ale nɔvinyea dze egɔme enea, ne wose nya yawo tso xɔsetakula yawo gbɔa, dzi dzɔ wo ŋutɔ bena yewoasubɔ Mawu, nu yawo Mawu wɔ na ŋgɔdoawo, eye enye woƒe didi be yewo hã yewoazɔ kple Mawu nenema. Ke nu ya va dzɔe nye be wobe tukaɖa ɖe va va. Tukaɖa ya va vae nye be nye kple wò tsã míenye ahanola. Egbea nyemeganye ahanola o. Eya ta ne èkpɔ be nye ƒe nɔnɔme trɔ, anye vevesese na wò be nye kple wò tsã míkunɛ gake egbea míegakum o. Alo nye kple wò tsã míva ƒona amewo, ada akɔ kple amewo, awɔ avu kple amewo, mífina fi, mínɔna agbe vlowo. Eya ta nu ya va dzɔdzɔ ko ye be ne xɔse ƒe nya va ɖo alo Kristo ƒe nya va ge ɖe wo gbɔ, ame yawo xɔ nya la eye nya la do ŋutilã le woƒe agbe mea, wonɔ didim be yewoaɖi Kristo, yewoazɔ kple Kristo ta eva nye vevesese na ame yawo ye woganɔ aglãdzedze ma me. Eya ta nu ya va dzɔe nye be wova ho aʋa ɖe wo ŋuti. Ɖe nya yawo xɔ ta ale be yewoazɔ kple Kristo, ale be yewoanɔ agbe nyui ta. Wova ho ɖe wo ŋuti, va nɔ wo ƒom, va nɔ nu vevi wɔm wo. Eye nu ya dzɔe nye be le ɣemaɣi mea, emɔnukpɔkpɔ va ne dukplɔla kple tɔwo be woate ŋu ƒo ame mawo, woade abi wo ŋuti, wowɔ, woawɔ wo baɖa hafi woava ku nya me kple wo. Eya ta kpɔ be xɔsetɔ yawoa, wova nɔ nukpekamewo me tom le ɣemaɣi me ku ɖe ŋutasẽlawo gbɔ, elabe ele ale gbegbe nye be ne ŋkpa kple nɔviwò miwɔna nane tsã eye egbea mègawɔ ma oa, ewɔ abe eʋɔnu drɔ̃mee, elabe ɖewohĩ miva nona aha, miva nona akpetetsi, akplɔ nyɔnuwo ɖo, anɔ agbe baɖawo nɔm. Ye gbea nèbe ao, yae mèga aha no ge o, eyae mèga nyɔnu nya wɔ ge oa, ewɔwɔ abe èle ʋɔnu drɔ̃mee. Le egbɔa, èle ʋɔnu drɔ̃mee elabe amewo nya mi be miele habɔbɔ ɖeka me, minɔ, mile ahanono ƒe habɔbɔ me, mile nyɔnunyawɔwɔ ƒe habɔbɔ me. Eyata nenema wòva dzɔ le ɣemaɣie ma. Eke, pa, pasta, enya gblɔm nèlea, nenye be nye kple wò míenye, e, alo míele fiahawo ƒe habɔbɔ me, alo menye tsia mi ne dzua, ye wòzu be meva xɔ Kristo ɖe, nu ma dɔme vevi wòanye na ewò alo nye kple wò míele fififi habɔbɔ me, ye nye ame va do go le eme be megafifi go ɖe, nu ma dɔme vevi wònyea, ye nàva tsi yonyeme be yewoaɖe nyagbe ɖa. Enu ma enyoa, Osɔfo? Pasta, ekpɔ be nye kple wò gbea amenuveve va na mí. Eya ta míekpɔ ga abe nu gã o. Gake ekpɔ be ne nukpakpla ame aɖe mi le kadede aɖe me alo habɔbɔ aɖe me eye habɔbɔ ma ŋkɔ nyui aɖeke mele eŋuti o, ye ko nèkpɔ be yi nɔviwòa va dzo ko ye amewo va kafu ŋkɔ nyui le esia, akpɔ be enua nɔ wo kpem. Eya ta nu mae dzɔ ɖe wo dzie ma. Amewo va nɔ veve sem be, A, nye kple míwo míele afi ya tsã, gake egbea wova ŋkɔ dam ɖe edzi no. Egbea woyɔ wò ale kple tɔwòa. Vevesese vana. Amegbetɔ ƒe nɔnɔmee, nɔnɔmee ma. Ne èle ŋutilã mea, edzɔna nenema, gake ne èle gbɔgbɔ mea, madzɔ nenema o. Nɔviwò ƒe nu, ne wòle nu nyui wɔma, adzɔ dzi na wò. Gake ne èle ŋutilã mea, ne nɔviwò nu nyui wɔmaa, medzi dzɔ ge na wò o. Ok. Eya ta medi be míakpɔ nane le Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta 10. Tso kpukpui ɛɛ kpukpui 32 va se ɖe kpukpui 38. Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta wu kpukpui 32 va se ɖe kpukpui 34. Ebe ke mido ŋusẽ ebe mido miɖo ŋusẽ Miɖo ŋu. Miɖo ŋu tsã ŋkeke siwo me miedo dzi le heʋli geɖe le fukpekpewo me, le esime woklẽ woklẽe ɖe mia me Woklẽ ɖe mi. woklẽ ɖe mia me megbe la, eye wòtsɔ ŋukpedodowo kple xaxawo wɔ mí mí du ƒe nukpɔkpɔ, eye míezu ame siwo wowɔ nenema ke la ƒe hadelawo. Kpukpui 34 be, Elabena gatɔwo hã ƒe nu wɔ nublanui na mí, eye míedo dzi kple dzidzɔ le mía mía ŋutinuwo haha me, esi míenya bena ŋutinu siwo nyo wu eye wonɔa anyi la wonɔa anyi ɖaa la li na mí le dziƒo. Amen. Amen. Ke nu ya dzi me magblɔe nye be, nu ya nɔ dzɔdzɔm nye be, xɔse, ame yawo xɔ xɔse yeye ya, woto nu geɖewo me. Woƒo wo. Wode abi amewo ŋuti, wodzu amewo, wowɔ wo baɖabaɖa. Edzɔna. Ye ma Ɣeaɖewoɣi Biblia míva be wolé ame aɖewo de gaxɔ me. Gaxɔ me. Pasta, edzɔna míva gblɔ manya le teƒe aɖewo. Amewo kɔ dzime be yewoasubɔ Mawu, wotsena tsitre ɖe wo ŋuti. Ame ɖewo ƒe dzilawo, ame ɖewo ƒe srɔ̃ŋutsu alo srɔ̃nyɔnuwo, wotsina tsitre ɖe wo ŋuti. Ame ɖewo gbena wo. Nu yiwo katã dzɔ le blema me, wodzuna wo. Ne woyina ɖe tsɔtsia, wodzuna wo. Míenɔ secondary school, nu ya dzɔ ɖe dzinye kpɔ. Ŋkɔ aɖe nɔ asinye, meyɔ ge le afi ya o. Gbe ɖeka medi be mayi ɖe tsɔtsi. Medena tsɔtsi le aƒeme gake meyi ɖe sukua me, medze aglã. Eya ta esi wòtrɔ va program wɔ, ta medi be mayi. Eya ta mekɔ yeƒe Biblia, melé Biblia ɖe asi. Medo ko sayo ɖi ɖe dzinye, sayo ɖi ɖe dzinye. Míaƒe enu ya dɔmetrɔ, wotɔ kpɔ ɖe eŋuti. Sayo ɖi ɖe dzinye, metrɔ va, va nɔ anyi ʋuu bu tame be, ah, egbe nye ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ge. Ye meva kɔ Biblia kɔ da kɔnu le afia, kɔ awu da ɖe edzi. Meva to gbe to me le teƒe aɖe ʋuu hafi va yi afia wole programmea wɔm le. Ele mía tɔ nɔ nye kom. Elabe enu yiwo míewɔna, mía ŋutɔ míenya nu ya wɔm míele. Ye nye, nye míakɔ Biblia me yina ɖe tsɔtsi. Ah, edzi medzɔ wo o be meyina ɖe tsɔtsi o. Eya ta wobi dzi, wonɔ nye kom xe mɔ nam be magayi o. Gake nye medi kokoko be nye me, me afi ma yi ge elabe gbe ma gbea ye nye ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Enu ya wɔm wolea, wonɔ avu wɔm kplem. Afɔɖeɖe ya wɔm ne Mawu dzɔ le ɣemaɣi si ke nya yi ɖe Hebritɔwo gbɔ, ame yiwo kaka ɖe gbe dzi nya yi ɖe wo gbɔa, edzɔ ɖe ame mawo hã dzi nenema. Woto vevesesewo me, wodzu wo, woƒo wo, wode abi wo ŋuti. Míte ɖe enya ɖe hã ŋu. Mateo ƒe agbalẽ ta wo, kpukpui 30 ne, Migabu xa bena meva tomefafa na ge le anyigba dzi o. Nyemeva tomefafa na ge o, negbe yi boŋ, elabena meva ame kple fofoa, nɔvinyɔnu kple dada, ŋutsuvi srɔ̃ kple lɔ̃xoa dome ma ge, eye ame ƒe me, ame ƒe ketɔwo anye ye ŋutɔ ƒemetɔwo. Ame si ke lɔ̃a fofo alo dada wum la, eya medzem o, eye ame si ke metsɔ eƒe atitsoga ɖo eɖokui dzi dze yonyeme o la, eyama medzem o. Ame si ke ɖe eƒe agbe la, eya labui, eye ame si ke bu eƒe agbe la le tanye la, eya lakpɔe. Amen. Amen. Efiafia be ne míxɔ Mawu dzi sea, yometsitsi vava gena Yeah. aƒe mu. Dawo ate ŋu agbe nu le gbɔwò. Sister Melita, ekpo ŋma teƒe kpɔa? 2018 eyi ke mínɔ small group a wɔma, ye meva kpe ɖeka dzi ɖe be neva programma ta nyateƒetɔ eva eye wòɖe afɔ be yeaxɔ nyɔnyrɔ. Nyateƒetɔ menɔ bɔbɔe ɖe na mí o. Esrɔ̃ decide be yemagaɖi o. Nenye be SDA church ade ge wòala koa, mega ye srɔ̃ nye ge o. Ale be nye ŋutɔ la, every Sabbath morning la, afɔm adzum fine. Pastor Holy va yi. Ah, menɔ bɔbɔe ɖe nɛ. Enya mí kura tsɛ be mana mí zikpui o. Gake ŋutsua hã be la, SDA ƒe Mawu yi ke yekpɔa, eyi ko subɔ ge yeala. Eyi ke me nya gblɔm fia, medidi o nyɔnua va fɔ fu ye wòva dzi via. Mía SDA tɔ ya wonya, míawoe va wɔ aɖɔnui nɛ. Eye fifia ya la, kadodo nyui le mía katã mía dome. Ta megblɔ na ŋutsuvia be nyateƒe wònye be nenye be ebe yeage ɖe Mawu ƒe ha ya mea, yometiti ava kokoko. Eye eya ŋutɔ kpɔe. Menɔ bɔbɔe ɖe o. Menɔ bɔbɔe ɖe o gake Mawu ƒe, ne nya tsi atsitre na Mawu koa, eya hã atsi atsitre na wòe. Ta yometiti ya la, ele be nàkpɔ mɔ nɛ abe Mawu yomedzela vavãtɔ ava kokoko. Gake ame yiwo ke ado dzi va se ɖe nuwuwua, woawo si agbe fiakuku asu. Akpe. Eh, in fact, ame yiwo ke do dzi va se ɖe nuwuwua, woawo sie agbe fiakukua asu. Meƒo abɔta na eh, Hohoe West Central Church be ame madzu mi wòtsi mia yome gake eyi wòdzi via, miawo mivɛ he via ɖe go. Miwɔ Yesu ƒe gbe dzi elabe Yesu be megaɖo vɔvɔ̃ teƒe o, megaɖo dzudzu teƒe o. Ta miwɔe nyuie ŋutɔ. Eh, Mawu nayra mi. Míele, míado gbe ɖa be nyɔnu ma hã nava zu Yesu, Yesu, eye ɖevi ma nava zu pastor. Le tsɔ me, ekpɔ. Hallelujah. In fact, Yesu xɔxɔ menye nu vi o. Nenye be nèkplɔ Abosam ɖoa, womaƒo ŋukpoli le ŋuwò o, womadzu wò o, womagblɔ nya vɔ̃ o. Gake ne èva dze Yesu yome la, èle xaxa. Yesua ŋutɔe gblɔe le be ame, ne nu ya dzɔdzɔm ɖe ati mumu dzia ɖe, ke ati ƒuƒu ɖe, leke wòdzɔdzɔ gee? Ne amagba mumu bibi ma ɖeka, ke amagba ƒuƒu aɖe. Ta mí ame yiwo katã dze Yesu yomea, dɔlawo míenye, ye dɔla mewua aƒetɔ o. Ta nu mawo xaxa mawo me míeto ge. Ke nya aɖe gadzɔ le Hebritɔwo ƒe agbalẽ me eyi ke nye dzidzɔ makpemakpe. Woŋlɔ yevugbe gã aɖe ɖe afi ma be malice. Nu ka wònye wodzi be wogblɔ na mi? Kuxia, kuxia pastor ƒo nu ko tso ŋua, edzi yiyi koe. Kuxi va do mo ɖa le Hebritɔwo dome ku ɖe woƒe xɔse ŋuti, elabe wokɔ wo ɖokuiwo na Yesu be woasubɔe. Ta eɖewoa, wogbe nu ɖa le wo gbɔ, woti wo yome eye wowɔ funyafunya ɖewo. Eɖewo hã, wolé wo de gaxɔ me. Gake wobe woʋli vevie ɖe eye dziɖuɖu su wo si. Gake gbɔdzɔgbɔdzɔ va le woƒe afɔɖeɖe me. Abe Kristotɔwo ene, abe aleke mígblɔe enea, màge ɖe Mawu ƒe ha yi ke nye nyateƒe ƒe ha me koa, nàkpɔe bɔbɔe ɖe o. Yometiti ya vava ge. Ta ele be mía ŋutɔ míadze aʋa ɖi. Ame yi ke dze aʋa ɖia, aʋa mesinɛ o. Ne míɖo ŋu ɖe Mawu ŋutia, dziɖuɖu asu mía si abe ale yi ke wòsu Hebritɔwo si ene. Kuxi geɖe va, amewo ate ŋu aƒo nu ku abe ale yi ke sɔfo na mi kpɔɖeŋu va yia, woati yowòme, woagblɔ nyawo, ase veve. Gake nu yi ke nèkpɔa ana dzi naɖo ƒowò be nàyi dzi asubɔ Mawu. Ame ɖewo kɔ de gaxɔ me abe Paul ŋutɔ ene, abe Peter ene. Ta ne míekpɔ ŋgɔdoawo ƒe kpɔɖeŋua, eye womegbe nu ɖa le Mawu gbɔ oa, ele be míawo hã míasrɔ̃ nenem nu ma. Be leke leke míle zɔzɔm kple Yesua, megasu be ablɔɖe li o. Yometiti ava kokoko. Tɔwò ate ŋu atso dɔ me, edɔ yi ke wɔm woƒe dɔwɔƒe, aƒe me, esrɔ̃wò abe alo viwò, alo even ehame, ehame ŋutɔ kura gɔ̃ hã. Gake nu yi ke wòle be míawɔe nye be míɖo ŋu ɖe Mawu ma ŋuti eye míakɔ míaƒe dzi blibo la akɔ nɛ. Le nenem wɔwɔ nu ma, dzidzɔ ɖe asu mía si. Ne mílé ŋku ɖe eŋutia, e, ne mílé ŋku ɖe eŋu abe Elijah enea, le kpɔɖeŋu me Elijah, ewɔ nukunu geɖe. Edo gbe ɖa, edzo ge tso dziƒo va fia vɔsa eye wòwu Baal subɔla miwo akpa nane. Gake eyi ke Jezebel se nya ma, ebe alee tututu nèwɔ na yeƒe subɔla miwoa, etsɔ by this time a, wò hã wowɔ ge nenema. Ye wogblɔ nya na Elijah koa, vɔvɔ̃ ge ɖe Elijah me. Elijah de afɔ du me. Evɔ̃ vɔ̃m na eku. Ke efia be edzɔna ɖe míawo hã mía xɔsetɔwo hã dzi. Aleke ke nèsesẽ hã, gaɖewo edzigbagba aɖewo va vana. Stamilita mele eme nenema? Ele eme nenema. Elabe ne èlé ŋku ɖe Elijah ŋua, eƒo nu na Mawu. Ezɔ ka yi ɖe fia gbɔ be tsi medzadza ge o. Eƒe 3 ½ sɔŋ mevɔ̃ naneke o. Zɔ kankan dzo le fia gbɔ kaka fia na ɖo ŋku dzi awɔ Elija dzo xoxo. Gake ewu ame gbogbogbogbo ɖewoe. Wobe ya. Nu yi gawɔ nuku na ame nye be yewo yi ɖe yewo si dzo le Jezebel gbɔa eva bɔbɔ nɔ anyi ati ɖe te. Yewo gblɔ na Mawu be Mawu meɖe kuku na wò. Meɖe menyo wu ame yiwo mlɔ anyi o lo. Wum zɔ. Vɔ ku ma ko be woawui hafi. Nu ka ta hafi wòsi dzo le kua gbɔ va gblɔ na Mawu be newui ye? Efiafia be medzi be Jezebel Jezebel ƒe kua ewɔ be ya vovototo le eme na Mawu tɔ. In fact, gaɖo ma vɔvɔ̃ ɖo ewɔ be dzigbagbae. Depression, dzigbagba alo dziɖeleameƒo. Anɔ depressed. Ye wɔe wòbena wòsi ta. Nu yi ke medzi be míaɖo kpe dzie nye be eyi ke míemɔ zɔm abe Kristotɔwo enea, míhiã be míaƒo abɔta na mía nɔnɔewo, mía encourage mía nɔnɔewo, míado ŋusẽ mía nɔnɔewo. Ne ekpɔ nɔvi le anyi yia, mègabe ao, dze agbagba nàlé nenem me ma ɖe asi. Abe ale yi ke Mawu megblẽ Elijah da ɖi oa, edɔ mawudɔla ɖo ɖa gbɔ, ɖu nu. Ye wòɖu nu vɔ egamlɔ anyi, wògafɔ ɖu nu. Egblɔ nɛ be azɔli le ŋgɔ. Azɔli le ŋgɔ nɛ. Ta ne ɖu nu. And Mawu ƒe nukunu yi ke mesrɔ̃ tso fi ma, eyi ke medi be ame sia ame nelé ɖe asi nye be, eɖu nu ŋkeke ɖeka, ŋdi kple fiẽ. Nuɖuɖu ma wòɖua, ekɔe for 40 days, 40 nights. Ezã 40, ŋkeke 40. Nu ɖeka wòɖu lo. Abe eɖu nu ŋdi megaɖu fiẽ mea, nuɖuɖu ma nekɔ zɔ mɔ ŋkeke 40, ezã 40. Ne míawo hã míakpɔ nuɖuɖu ma ƒe ɖe anyo ŋutɔ lo, míawɔ dɔ na Mawu. Elabe nu yi tututu, nuɖuɖu yi tutu wònye akpaviãwo kɔ vɛ nɛa, mía dometɔ aɖeke menya o. Mawudɔla kɔ nuɖuɖua kɔ vɛ nɛ. Ta Mawu do akpaviã hã wòkɔ nuɖuɖu kɔkɔ vɛ nɛ. Biabia nye be nuɖuɖua kpekpeme ka akpaviã nate ŋu akɔ akɔ vɛ na Elijah wòaɖu aɖi ƒo. Mawu zã xevi le eze le mawudɔla le xevi ƒe nɔnɔme me. Ta enya gblɔ nele na mi fia, nyateƒea dzedzem be ele be míado ŋusẽ mía nɔnɔewo. Mi megakpɔ mía nɔvi wɔwɔ le anyi dzem kɔ wòazu kokui kpakple huhuhu gbɔgblɔ tso ŋuti hafi wòava nya eƒe nya kaka ɖe duwo mea, menyo. Ke boŋ míado ŋusẽe. Maɖeke mele Elijah gbɔ ado ŋusẽe o, negbe Mawu koe va do ŋusẽe. Gaɖewome hã dɔwuame hã enana dzi gbãna na ame. Ta Mawu nɛ nuɖuɖu le gaƒoƒo ma mea. Nu ya ŋu fiame mí be wò sɔfowo hã, ele be hameviwo nanɔ nuɖuɖu nam wò sɔfowo, anɔ gbe dom ɖa ɖe wo ta, anɔ dzi dem ƒo na wo elabe kplɔlawo wonye. Ta woawo hã wohiã na dzideƒo tso mía hameviwo gbɔ. Pastor, leke nèkpɔ tso nya ma ŋutia? Alea Mawu va de dzi ƒo na Elijah nɛ nuɖuɖu wòɖua? Kplɔlawo ɖe, leke míawɔ na wo? Ya, enu ya ko magblɔ nye be hafi mava ɖo afi ma, medi be makɔ nane kpe ɖe nya ɖe megblɔ do ŋgɔ va yi ŋuti hafi mava ɖo afi ma. Ne míelé ŋku ɖe, medi be enu ya mía katã míase nu ya me nyuie eye wòado ŋusẽ mí. Biblia na míenya be ɣeyiɣiawo dzi Mosea, wodzi ɖe ɣeyiɣi sesẽ me be wonɔ wu ŋutsuwo katã si ke Hebru nyɔnuwo dzi. Gake Mawu ve Mose ya nu. Ame ya be nu wɔamea, Mose ava yi ɖe eƒe aƒe me. Eye mɔnukpɔkpɔ va nɛ be woahee le aƒe ma me. Wòatsi le aƒe ma me. Gbe ɖeka wòava zu Farao gã le Egipte. Gake míelé ŋku ɖe mía nɔvi Mose ƒe agbe ŋutia, ne gaƒoƒoa dea, etsia tsitre kple Mawu. Etsia tsitre kple Mawu, mete ɖa le Mawu gbɔ o. Le mɔnukpɔkpɔ yawo katã va ne anyigba dzi míva, mɔnukpɔkpɔ ate ŋu va na mí le xexa ya me. Gake anyo be míatsia tsitre kple Mawu alo míatsia tsitre kple Kristo. Elabe gbe ma gbe nèxɔ Aƒetɔ Yesu Kristo abe woƒe Aƒetɔ kple eƒe Ɖela, eƒe dzesi le ŋutiwò, Mawu ƒe ŋkɔ le ŋgonu nu le gbɔgbɔ me. Gbɔgbɔ ɖe sia ɖe si ke ado goa, anya be yedo goa ame aɖe si ke nye Kristotɔ. Eya ta nu ya ko magblɔe nye be Mose mɔnukpɔkpɔwo katã va nɛ be wòazu Farao, gake egbe. Ebe be yeawɔ ɖeka kple Mawu ƒe amewo, si ke nye Hebritɔwo. Nenema ke míawo ame yawo hã le nu ya srɔ̃mea, edze míadzɔ ka na Mawu. Elabe míle ɣeyiɣi sesẽwo me le anyigba ya dzi. Ne mayi ɖe edziea, Eliya ya ƒe nya gblɔm míelea, Eliya ame ka ko wònye le gbɔgbɔ me? Ame ya ya tu nu kple Baal, Jezebel ƒe subɔlawo, elabe Jezebel fia wova kplɔe tsoe, Fonisia nyigba wokplɔe tsoe. Fofoa trɔ̃subɔla wònye, hunɔ wònye le afi ma, wòva Israel nyigba dzi woɖi. Ye ŋutɔ hã trɔ̃ɖuvie. Hã ya wòva. Ne aƒenɔ ya va anyigba dzi ekɔ trɔ̃subɔsubɔ kɔ va Israel ƒe anyigba dzi. Eye nu ya wɔm wòva naa, enye vevesese na Eliya le ɣemaɣi me be ame kae nye ya? Etrɔ ɖuvia hã va míaƒe anyigba dzi va zi míaƒe fia Ahab dzi. Wole nu baɖawo wɔm. Nɔvinye na me míenya be le nu yewo katã mea, ekpɔ dziɖuɖu. Gake ne wòse Jezebel se be Aƒetɔa va tu nu kple yeƒe nyagblɔɖilawoa, ebe nu li vɛ. Ye paɖia da afɔ dzime dzo. Ne míexlẽ Efiawo ƒe agbalẽ, Efiawo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta asieke tso kpukpui atɔ̃ va se ɖe wuienyilia, ena míenya be ne wòdzoa, eva da alɔ̃ ɖe eteƒe, aɖi enu ti kɔ nɛ. Ye wòda alɔ̃ abe ale wògblɔe ene. Mawu dɔ dɔlawo, wotsɔ nuɖuɖu vɛ nɛ, eɖu, wòno tsi ɖe edzi glo. Biblia be eɖua enua, aboloa, wòno tsi ɖe edzi. Enu gake wogakpɔe vɛ nɛ wòɖu, wòno tsi ɖe edzi. Ye wòbe kpɔ ŋusẽ ta du ƒu ge. Edze be wòadzo ayi ɖe teƒe aɖe asi dzo le aƒenɔ ya gbɔ. Ke nu ya wògblɔ, Eliya gblɔe nye bena ɖe ebe Mawu, kpɔ mewɔ aʋa ɖe nuwò lo, metsi atsitre ɖe nuwò, ke nukae dzɔ? Ne wòsiia, Biblia na míenya be eva be ɖe agado aɖe me le teƒe aɖe. Ne wòva be ɖe agado ma mea, Mawu yɔe be neva gadoa nu. Eya ta Eliya va. Ke nu ya dzɔe nye be eya sesẽ aɖe ko va ƒu ale gbegbe be paɖia fɔ. Ke evelia anyigba ʋuʋu gidigidigidigidi. Paɖia vɔ̃ elabe mekpɔ nu sesẽ mawo kpɔ o. Ke dzo sesẽ aɖe bi va yi. Ke gbe sue aɖe va na Eliya. Mawu ƒo nu na Eliya bena ɖe, Eliya, medi bena ɖe nàɖo fia eve aɖe, ɖeka le Aram, ɖeka le enu ya Yuda, eye nàtia ame aɖe ne wòanɔ teƒewò elabe ehiã bena ne amewo kplɔ wo ɖoa, wokplɔ amewo ɖoa, ne enu ya Hazael mete ŋu kpe wo dzi oa, ke Jehu akpe wo dzi. Akpe wo dzi. Alo Elisa akpe wo dzi. Eya ta ne míelé ŋku ɖe nusɔsrɔ̃ ya ŋutia, esi ke Mawu di be yeana Eliya nenya be yeli kplii. Eya ta wòwɔ nu sesẽ mawo katã va yi, gake le xe mawo katã megbe domea, Mawu ƒo nu na Eliya bɔkɔɔ fia be ale wòdze be wòazɔe nye ya, elabe Eliya ƒe dɔwɔwɔa eva se ɖe teƒe aɖe. Ke Eliya gblɔ nɛ bena ɖe ye ɖeka koe susɔ. Eya ye mede ta agu na Baal ƒe trɔa o. Ye mɔ be awu o, mele eme o. Nyagblɔɖila akpe andre, 7,000 prophetwo wole anyigba dzi, wole Israel nyigba dzi, womede ta agu na Baal o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, nenema kee ɣeaɖewoɣi ne míege ɖe xaxa kple tɔwo mea, mísrɔ̃na be míawo ɖeka ko le xaxa me ao. Ɣeaɖewoɣi mífɔ be míawo ɖeka koe le Mawu ƒe akpa dzi ao. Xɔsetakula aɖewo hã li si ke míese woƒe ŋkɔ o, gake wolé Yehowa ƒe nuka? Ƒe nyawo me ɖe asi. Dziƒo ma Mawu de na mía fo, mía nɔvi, mía tɔgbui Eliyae ma. Amea ɖeka koe mede ta agu ne Baal o. Mía nɔvi aɖewo hã li abe mɔkpɔlawo, ame aɖewo hã le ha bubu aɖewo me. Wodi be yewoasubɔ Mawu. Gake ale woasubɔ Mawua, womenyii o. Etso woƒe dzime be yewoasubɔ Mawu. Ta míaƒe dɔdeasi wònye be míayi ɖe wo gbɔ amia asi wo be ne wova mídzo. Menye wo ɖeɖe koe. Abe ale Yesu gblɔ be alẽ bubuwo gale ye si, siwo ke mele alẽ yewo dome o. Ta ele be míawɔ dɔ ye míava yi alẽ mawo akplɔ wo va yeƒe lãkpɔ me. Ta eto nyateƒe. Ta nɔvi toɖola, nyateƒee Mawu do ŋusẽ Elijah. Eya ta ele be míado ŋusẽ mía nɔnɔewo. Wobe. Exa ɖe, ne exakui ɖeka li fia, àte ŋu aŋi. Gake ne exakuia ne ƒoƒui zã, mete ŋu le ŋe ge o, elabe wo sugbɔ. Ta ne míle ɖeka, Mawu ƒe tsetsea ate ŋu azɔ ɖe ŋgɔgbe. Gake ne mama le mía dome, míle ɖekaɖeka, vɔ̃ɖitɔ ate ŋu aɖu mía dzi. Pastor akpe na wò. Yeah. Pastor medi makɔ nane kpe ɖe ŋu hafi Sister Melita ne wòava. Enu ya me makɔ kpe ɖe ŋu abe míawo Kristotɔ enea, edze míasrɔ̃ ale si ke míawɔ dɔmenyui. Pastor gblɔ nya aɖe, míawɔ dɔmenyo na mía nɔviwo, hospitality. Ne nye Kristotɔ mewɔna dɔmenyui oa, ke ŋutasẽlae nènye. Osɔfo le gbɔwò. Mekɔ bli agba ɖeka hã nɛ kpɔ be netu wɔ neɖu. Awɔ. Wona nuɖuɖu Eliya, eɖu nu, eɖi ƒodo. Nenema ke abe ale mi le hamea enea, mía katã míaƒe alɔ mesɔ o. Ne ekpɔ be ye nɔvi aɖe le xaxa mea, nyo dɔme nyi nɛ. Nuya nàte ŋu awɔ eƒe dzi nedze eme kɔa, wɔe. Mawu agbugbɔe aɖo teƒe na wò akpe akpe. Amen. Ye miwɔ dɔmenyo na mia nɔnɔewo. Medi be maɖo kpe enya ma dzi le Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta wuietɔ̃ tso kpukpui gbãtɔ. Ebe, Nɔvilɔlɔ̃ nenɔ anyi. Migagblɔ, migaŋlɔ amedzroxɔxɔ be o, elabena le esia wɔwɔ me la, ame aɖewo xɔa dziƒodɔlawo dzea wo gbɔ, gake womenyee o. Mi, mitɔ te ɖe afi ma ɖe ɣeyiɣi ta. Ta ne amedzro wɔ xɔ ma, axo mawudɔlawo woava dze gbɔwò. Ke wò hã ŋunyoname ya dim nèle le agbe ya me ɖe, esu asiwò. Elabe Yesu va be míakpɔ agbe kple eƒe agbɔsɔsɔ. Ta mègaŋlɔ dɔmenyo wɔwɔ be o. Mawu be míawɔ dɔmenyo na tsyɔ̃eviwo kple ahosiwo. Nu kawoe dzɔdzɔm le ŋkeke mamlɛ siawo me, Sista Melita? Le ŋkeke mamlɛ yawo mea, míakɔ míaƒe Bibliawo ne míaʋu Hebritɔwo ta ewo, kpukpui 35. Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta ewo, kpukpui 35. Exlẽ bena ɖe, Eye migagblẽ mia ŋutɔwo miaƒe ƒuƒoƒewo ɖi abe ale si ame aɖewo wɔna ene o, ke boŋ miaxlɔ̃ nu mia nɔewo, eye miawɔ esia geɖe wu, zi ale si miekpɔ bena ŋkeke la le ɖoɖom la. Amen. 35 kɔ yi ɖe 34. 34 bena, Elabena dzidodo hiã mí, bena ne míawɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu la, míaxɔ ŋugbedodo la. Elabena esusɔ ʋee ko tete ame si gbɔna la nava, eye mahe, eye mahe ɖe megbe o. Ke ame dzɔdzɔewo, ame dzɔdzɔe la anɔ agbe tso xɔse me, eye ne egbugbɔ ɖe megbe la, luʋɔnye makpɔ dzidzɔ nyui le eŋuti o. Yehowa ƒe nyae nye ya. Amen. Amen. Ebe le nuwuɣeyiɣiawo mea, mí megaŋlɔ míaƒe ƒuƒoƒewo be o. Ewɔ nublanui fifia, Mawu subɔsubɔ le to yim le ɣeyiɣi ma, ɣeyiɣi sesẽ yawo me alo le nuwuɣeyiɣiawo mea, Mawu be mímegaŋlɔ míaƒe ƒuƒoƒewo be o. Gbedoɖaƒewo mígblẽ wo da ɖi. Sɔleme vava eva zu kuxie na mí le ɣeyiɣi sesẽ yawo me. Gake be mído ŋusẽ mía nɔnɔewo, míkpe ɖe mía nɔnɔewo ŋuti le ɣeyiɣi sesẽ yawo me. Míado ŋusẽ wo eye míahe mía nɔnɔewo. Nenye be ekpɔ be ame ɖe megale tsɛdzi va oa, ele be míate tui. Nu kae dzɔdzɔm? Elabe nye dzesi aɖewo yiwo ke ava me hafi Yesu nava, yi ke míxlẽ le kpukpui 36 kɔ yi 34 be ame yi ke vava gea, matsi megbe o, ke wɔ nu ka? Ava. Ta ɣeyiɣi yiwo me ke mílea, dziɖeƒonyawo ava. Amewo woaɖe dzi le ƒo ɖe Mawu subɔsubɔ ŋu, gake mele be mí aɖo to o. Elabe eyi ke Israelviwo nɔ wotso Egipte ye woyi ɖe Kanaan-nyigba dzia, woɖo Kanaan-nyigba dzi vɔ, gake wodi be ne wotia kplɔla na yewo ne yewoagblɔ atrɔ yi ɖe Egipte. Nenye be nye mɔkpɔlaa, menye gaƒoƒo ya me nanɔ gbɔgblɔm be ne ɖe megale nye ƒe sɔleme xoxoa ne enyo nam. Ne matrɔ kɔ yi ao. Mído ŋusẽ mía nɔnɔewo, míkpe ɖe mía nɔnɔewo ŋuti be le ɣeyiɣi mamlɛ yi me ke míelea, xɔse tɔxɛ aɖe nanɔ mía si. Abe ale yi ke mísrɔ̃ va yi alo sabasku yi ke míɖe asi le eŋuti va yia, enye sabasku yi ke vivina ame ale gbegbe, Deuteronomy. Eƒo nu ku ɖe toɖoɖo ŋuti. Abe mɔkpɔlawo enea, míhiã be míaɖo to Mawu. Mawu me naneke dim tso mía gbɔ abe to toɖoɖo o. Mose gblɔ na Israelviwo, egblɔ na wo, egblɔ na wo, nenye be Israelviwo azã ŋkeke 40 ko aɖo Kanaana, tomaɖomaɖo wɔe be wozã eƒe 40. Yesu ƒe vava medzidzi ge o, gake nye kpakple wò ƒe ɖekematsɔleme alo nye menya aleke maga describe Gbɔdzɔgbɔdzɔ gbɔdzɔgbɔdzɔ yiwo le ke xɔse me. Xɔse mea, ewɔe be edɔdeasi yi ke Yesu kɔ de asi na mí be míawɔa, mete ŋu wɔm o eye ewɔe be Yesu mekpɔ va ɖo haɖeke o. Ta enye kpakple wò lalam be mítso ne míalé mía nɔnɔewo, míakpe ɖe mía nɔewo ŋuti, ado ŋusẽ mía nɔnɔewo le ɣeyiɣi yawo me míle. Ne ame ɖe megate tsɛtsi dem oa, mísrã mie kpɔ. Nu ka nye be kuxi? Kpekpeɖeŋu ka míate ŋu awɔ na wò be mía katã míanɔ aduaduadu be míate ŋu ayi ɖe Fiaɖuƒe la me nenye be Yesu va zi evelia? Míkpe ɖe mía nɔnɔewo ŋu ale be míaxɔ na mía nɔnɔeawo ne míado ŋusẽ mía nɔnɔeawo henana agbe mavɔ kpɔkpɔ. Emae nye nyateƒe matrɔmatrɔ be egbe ŋkeke yewo mea, gbedoɖaƒewo le ku ɖe agbe. Woezɔdodo na dzudzɔgbea le fiɖagbewo kpakple Biblia sɔsrɔ̃ le kɔsiɖagbewoa, mí mega ŋusẽ dom mía ɖokui le nusɔsrɔ̃ mawo me o. Gake Ŋɔŋlɔ na mínya be míkpla Mawu ƒe aʋawɔnu bliboa katã. Ke leke míawɔ hafi akpɔ agbe mavɔ? Ta mawunya gbɔgblɔe be enya yi ke sista xlẽ gbã le Hebritɔwo ƒe agbalẽ tawo kpuikpui 35-a, ele ele kpeɖomedzi na mí. Mígagblẽ míaƒe ƒuƒoƒewo ɖi o abe ale ame aɖewo wɔna ene o. Ta nɔvi, ne me tsɔtsi de ŋkekewo me, me míatsi megbe hafi ava church. Agbenɔnɔ mɔ tɔgbea mezɔna kple Mawu o, ta mido ŋusẽ mia nɔnɔewo le xɔse me be nu agbalẽa yi ke Pɔlu ŋlɔ na Hebritɔ fukpelawo ɖe, míawo hã míasrɔ̃ nunya geɖe tso eme. Osɔfo, magakɔ ɖeka gakɔ kpuia? Satana gakɔ nɔnɔme ɖewo gakɔ de eha me fifia, abe matrewɔwɔ, ahasiwɔwɔ. Eva le gbɔ sum le hame ale gbegbe. Tetekpɔwo, wobe nenem nu mawo dzɔ le Israelviwo ƒe game. Ega dzɔdzɔm le míaƒe hawo me, ŋubiã ƒe nɔnɔme. Le Kristotɔwo katã dome le xexea me. Gbɔdɔdɔ ayakatɔe, ɖeviwo, ame tsitsiwo, ha, enye nu yiwo bɔ ɖe hame fifia. Ŋutsu kple ŋutsu ƒe dɔdɔ, nyɔnu kple nyɔnu ƒe dɔdɔ yi ke va dzɔ le xexea me fifia, wobe no ɖe mɔ na yewo. Ne yewoayi wɔe free. Míeɖo xexea me ƒe akpa ɖe. Nyateƒe nya wònye nègblɔ. Míese be dukɔ ɖewo me le Amerika nutowo mea, ne nye pastor nèka tse va tsɔtsi va gblɔ be ŋutsu kple ŋutsu ƒe dɔdɔ menyo oa, woalé wò atsu. Enye sedede fia le teƒe aɖewo. Enu yewo ɖe, ele be míagblɔe. Nu yae he yometsitsi va na Hebritɔwoa? Woawoe nye ya. Elabe nya yiwo gblɔm wolea, etsi tre tsim ɖe agbenɔnɔ vlowo ŋu, ye wotsi wo yome. Ta míeda akpe nyateƒea ye koe nye ma be gbegblẽ xɔ Kristotɔwo katã yiwo ke le xexea me. Meka tsɔtsi yi dem nèle o. Gbegblẽ xɔ xexe bliboa katã. Ta mído go ɖa le gbegblẽ ma me. Meɖe ku medi be míaxlẽ nane le Hebritɔwo ƒe agbalẽ tawo kpukpui adre gbɔ be, Tete megblɔ be, Kpɔ ɖa, megbɔna, agbalẽ me woŋlɔ nya ɖo le ŋutinye be, Oo Mawu, wò lɔlɔ̃nu mawɔ. Èkpɔe, fifia ŋkeke yawo ma me Yesu kpɔ ge ŋkume kple ŋkume o, me Mawu kpɔ ge kple ŋkume o. Fiyi nànya eƒe nya la, ye nye agbalẽ me. Ye agbalẽ yi ke wokɔ na mia, ye nye Biblia. Ye ya me dzrom míele. Ta ne Biblia mele asiwò le aƒe me o, nɔvi toɖola, ƒle Biblia. Elabe Yesu be yegbɔna. Hafi nànya yeƒe vavaa, agbalẽ me nèkpɔ ge le. Ye agbalẽae nye Biblia. Ta Mawu le mía yɔm be. Le ŋkeke mamlɛ yawo mea, vɔ̃ɖivɔ̃ɖi, tagbɔsesẽ, ɖokuitɔdzidzi, galɔlɔ̃, numɔwo katã woayi edzi. Ame mabumabu, tomaɖomaɖo dzilawo wova vɔ. Pastor, nu ka nàgblɔ tso nya ya ŋuti le nusɔsrɔ̃ ƒe dziyiyi numekuku me? Ya, enu ya mebe makɔ akpe ɖe eŋutie nye be, amewo kpɔna míawo Kristotɔwo alo Kristotɔwo be míetsi atsitre ɖe yewo ŋuti. Alekee? Gbãtɔe nye be ame geɖewo yina ɖe tsɔƒe le Memliɖagbe. Ye wu ya neyi ɖe tsɔtsi be yea me tsɔƒe yi ge o. Society alo habɔbɔ kpɔ wò be ewɔea enye anti-social person, mewɔna ɖeka kple ame o. Ame aɖe ku le ƒomea me wobe ne wova bia amea ta be awo, míegayi o, ame kua eku. Kadodo aɖeke mele agbagbewo kple kukuawo dome eye ame kukua mate ŋu ƒo nu na ame gbagbe o. Ewɔe ava zu futɔ na woƒe ƒometɔwo. Wobe woawɔ vɔsasa be yae megadzɔ ge woawɔ vɔsasa o. Eta nu yiwo katã xɔsetakulawo to nu yawo me. Míawo hã gbea míle nu yawo me tom elabe ɣeaɖewoɣi ne wokpɔ mía ŋkeke adre mekpɔlawoa, míewɔ abe míaƒe agbenɔnɔ va tsi atsitre ɖe amewo ŋuti. Gake ao, nu yiwo katã wɔm míelea, ele Mawu ƒe Nya ya me, Biblia me. Enu yiwo míekpɔa, ya wɔm míele. Míetsi tre ɖe amegbetɔ ƒomea ŋuti o. Gake nenema wòdzɔ va yie ma, nenema wògadzɔdzɔm le míaƒe ɣeyiɣiwo me. Míbe mínona aha o, mídena loto o, míwɔna xeya kple tɔwo o. Gake ne amewo kpɔ be amekawo nye ya o, ame yiwo vivi sem, yewo ɖe srɔ̃ kpakpakpa zã, míawo be ɖeka koe. Kafla, eɖe srɔ̃, ya me dzi viwo hã wobe tso kpɔ mava di nyɔnu aɖe kpe ɖe nyɔnu ya ŋuti be ao yedi be ya yeadzɔ na aƒetɔ la. Nu yiwo katã wokpɔ abe antisocial behavior, ewoe ya nètsi atsitre ɖe enu yawo ŋuti, social order ŋuti, aleke wòdze be nuwo ayi ewoe ya nètsi atsitre ɖe eŋuti. Nenema wòdzɔ le tsã mee ma. Nu ya ko magblɔe nye be le nu yiwo katã me dze míado gbe ɖa, míabia xɔse eye Mawu wòado ŋusẽ mí. Medi be maxlẽ nane, ne mɔnukpɔkpɔ le, maxlẽ nane le Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia. Paulo ŋlɔ enya ɖe ne Korintotɔwo le afi ma. Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia, eta wuieve, kpukpui asieke kple ewolia. Enya nɔvi Paulo ŋlɔe nye ya. Ebena ɖe, eye wògblɔ nam bena, Nye amenuveve sɔgbɔ na wo, elabena nye ŋusẽ zu blibo le gbɔdzɔgbɔdzɔ me, eya ta mele nu xlɔ̃ me, eya ta mele lɔlɔ̃m wu bena, maƒo adegbe le nye gbɔdzɔgbɔdzɔ ŋuti boŋ, bene Kristo ƒe ŋusẽ nanɔ dzinye. Eya ta mekpɔa dzi ŋudzedze nyuie le gbɔdzɔgbɔdzɔwo me, le ŋutasesẽwo me, le hiãkamewo me, le yometiti me, le xaxawo me, le Kristo ŋuti, elabena ne megbɔdzɔ la, ekema mesia ŋu. Haleluya! Ne míe nu yawo katã be míele loto da ge o, míwo míayi tsɔtsi le Sabat dzi, míaha no ge o, míe nyɔnuwo kplɔ ge ɖo o, míagbe vlo nɔ ge o, amewo akpɔ be gbɔdzɔgbɔdzɔ wònye. Gake míehe yawo katã wɔm be míadze Mawu ŋu eye míakpɔ ŋusẽ. Nyateƒee, ne míe Mawu ƒe dɔ wɔmaa, míekpɔa yome. Apostol Paul medo go le eme o ɖe. Ye ma nèxlẽ na mí fifia bena eyime ke wò dɔ wɔmaa, yometsitsiwo wova nɛ. Ebe eŋlɔ eƒe fukpekpea ɖewo be woƒoe eze ɖeka do go le eze 38 me, yeɖo tɔdziʋu wògba zi etɔ̃, yege ɖe ye ŋutɔ ye deviwo si me, woƒoe, yeɖo edu aɖewo me, woƒoe kɔ to gli ta, ɖiɖi kple kusi kple bubuawo ye wòƒo nu tso wo ŋu ŋutia, akpɔ be Apostol Paul hã ekpe fu le Mawu subɔsubɔ me. Nenema kee nye míawo hã. Nɔvinye, ne fu kpem le aƒeme ɖe Kristo ta, do dzi. Dziɖuɖu li na wò. Yesu le vava ge. Gaɖewo me mía ame aɖewo míle xɔhaya mea, wonɔ mía dzum. Xɔhayatɔwo nɔ mía dzum. Mègavɔ̃ o. Gbe ɖeka Yesu vava ge be, Nɔƒe geɖewo le asinye le dziƒo, ke wò hã wò dzi adze eme. Nu mae Mose kpɔ mɔ na ye wòsi le Egipte, ye wòyi vae trɔ va kplɔ Israel-viwo be woayi ɖe Kanaan-nyigba dzi. Sɛmelita nya ke le asiwò nàkɔ ƒo nya ta na nɔvi toɖolawo. Nu yi ke madi be magblɔe nye be mílé xɔse me ɖe asi, míado dzi, míalé mía nɔnɔewo ƒe asi be mía katã mía ayi dziƒo fiaɖuƒe la me. Ne nɔviwò le gbɔdzɔgbɔdzɔa, do gbe ɖa ɖe eta nàkpe ɖe eŋuti be gbe ma gbea mía katã míakpɔ dzidzɔ nenye be Yesu va zi evelia. Amen. Amen. Mí katã míakpɔ dzidzɔ ne Yesu va zi evelia. Míalé xɔse me ɖe asi sesĩe, míado dzi ne xaxawo kple yometsitsiwo va. Ta aƒeme nèle fia o, nèxɔ Kristo, nège ɖe Mawu ƒe hame koe wotsi yowòmea, do dzi sesĩe. Ye nye nuxlɔ̃menya na wò le egbe ŋkeke sia dzi. Pastor, nɔvi toɖolawo le afi ma, nu kae nàkɔ aƒo wò nya, enya ta na wo? Medi be maɖe kuku na nɔvinye yawo, wodze ha gɔme hafi míeva ge ɖe wo dome. Nukpakpla me yawo dze ha gɔme le fukpekpewo, hiãkamewo, vevesesewo ta wotrɔ gayi ɖe xexea me. Me kuku ɖem no be Kristo gbɔna, ne wova, madidi o. Vevesesewo, hũɖeɖewo, hiãkamewo, wo nu ava yi. Dziɖuɖu anye mía tɔ. Eya ta ame yawo katã womegavana tsɔtsi o. Wotsi aƒewo me, wova aha num, wole agbe bubu nɔmea, me kuku ɖem na wò be Mawu le klalo be yeakpe ɖe mía katã mía ŋuti. Míele agbagba dzem míaɖi Kristo. Kristo akpe ɖe mía ŋuti. Amen. Amen. Míele agbagba dzem be míaɖi Kristo. Hakpala aɖe kpa ha be esrɔ̃m míele be míaɖi Yesua tututu. Ta pastor le to ɖo ƒom na mí be míele agbagba dzem be míaɖi Yesu. Ta míaɖi Yesu ya ɖe, Yesu hã to fukpekpewo me. Eya ta míawo hã ɖe, ne míele fukpekpe to me toma, megawɔ yaa ɖe mí o. Ɖo to apostol Paul ƒe nya yi wògblɔ. Ebe Yudatɔwo si me, Yudatɔwo si mexɔ ƒoƒo ɖeka ɖi go blane me le zi atɔ̃. Zi etɔ̃ woƒom kple atiwo, zi ɖeka woƒu kpem. Menɔ ʋu me wògbã zi etɔ̃. Zã kple keli menɔ ƒutsotsoewo nu. Mezɔ mɔ ŋueŋu, meɖo ŋɔdzi me le tɔsisiwo dzi, meɖo ŋɔdzi me le adzodalawo dome, meɖo ŋɔdzi me le nye dukɔmeviwo gbɔ, meɖo ŋɔdzi me le trɔ̃subɔlawo gbɔ, meɖo ŋɔdzi me le du me, e, meɖo ŋɔdzi me le gbedzi, meɖo ŋɔdzi me le atsiaƒu dzi, meɖo ŋɔdzi me le aʋatso nɔviawo dome, le agbagbadzedze kple kutrikuku me, le ŋudɔdɔwo me, agba adre le dɔwuame kple tsikɔwuame me, le ŋutsitsidɔwo me, agba adre le vuvɔ kple amamanɔnɔ me. Nɔvi, nya yawo katã Osɔfo kple Sista Melita wogblɔ na mía, wole eme. Apostol Paul tɔe ema. Ta ekee dzɔdzɔm ɖe dziwò, do dzi sesĩe. Mawu ƒe amenuveve nanɔ anyi kple wò yi ɖe mavɔ me. Amen. Sista Melita, do gbe ɖa na mí. Míade ta to ado gbe ɖa. Amenuvela, mída akpe na wò ɖe mɔnukpɔkpɔ yi ke nèna be míkɔ dzro wò nya me. Míbia dzinyanu, míbia toɖoɖo ƒe gbɔgbɔ, míbia xɔse detotɔ yi ke nɔ blematɔwo si abe Hebri ha ene, abe Paul ene, abe Elijah ene, yi ke woɖo ŋu ɖe ŋutiwòa, eŋu mekpe wo o. Míawo hã míele asiwò me. Le ɣeyiɣi mamlɛ yawo me, eyime ke fuwɔamewo kple nuteɖeamedziwo le yiyima, Aƒetɔ do ŋusẽ mí, abe ale ke do ŋusẽ Elijah ene, bena dziɖuɖu su sia na be woasu mía hã mía si nenema. Kpe ɖe mía ŋuti nàdzra mí ɖo le gbɔgbɔ kple ŋutilã me siaa, be ne míku alo míele agbe ne eva, agbe mavɔ nasu mía si. Xɔ akpe to Kristo mía Wɔɖela ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Nɔvi toɖola, Mawu neyra wò. Nyitsɔ wɔlɛ be yeɔ ɖe nàgalé mɔa ne nàgase nyateƒea tso Mawu ƒe Nya me kple dzideƒo geɖe eye Mawu le wò yra ge. Ke mídi be míaɖo kpe edzi na wò be coronavirus eli eye abi yi ke dom wolea menye amewubie o. Eya ta míele toɖo ƒom na nɔvi toɖolawo katã bena míanɔ ŋudzɔ eye míalé sedede yiwo ke nye coronavirus ƒe sededea, míalé wo me ɖe asi kple susu be dɔlélea magaba mi o. Ƒe yeye na mi! Mawu nayra wò, Mawu nadzɔ ŋutiwò yi mavɔ. Amen. Amen.